Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕртты» студийы Брытъиаты Феликс у йӕ зӕрхорз. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Алагиры районы хуыздӕр кусджытимӕ. Ног азы къӕсӕрыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй районы ацы аз бирӕ куыстытӕ бакодтой. Ацы аз дзы фӕзынд сӕрмагонд бынат дыргътӕ дарынӕн. Уыимӕ ма Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕйы арӕзтадон куыст дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнтыстдзинӕдтӕй уӕлдай, Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, райхалинаг фарстатӕ нырма бирӕ ис районы. Сӕ риссагдӕртӕй иу доны фарста. Сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй иннӕ аз рахай кӕндзысты хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дондзӕуӕн системӕ раивынӕн. Сӕ куыстӕй район ӕмӕ республикӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл Битарты Вячеслав районы кусджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ. Если будут такие люди, как вы, те, кто своим трудом решает все вот эти вопросы, о которых я уже сказал, те, кто учит наших детей, лечит наших больных, строит объекты, выращивает на полях продовольствие для нас. Если будет больше таких людей, еще раз повторяю, то все вопросы будут легко решаться. Поэтому сегодня попросил собраться вас здесь, чтобы сказать вам за вас труд, за ваш честный труд. Большое спасибо. Ахуырад, культурӕ, хъӕууон хӕдзарад. Алы къабӕзты хуыздӕр кусджыты Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Дыууӕйӕн та саккаг кодтой къабазы сгуыхт кусӕджы ном. Ӕнӕмӕнгӕй куы нӕ у ӕхсызгон, радтой мын сгуыхт культурӕйы кусӕгы ном. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, тӕккӕ ног азы къӕсӕрыл мын уыди ӕнӕнхъӕлӕджы. Уый у стыр аргъ, дӕ куыст дын куы нымайой, уый. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ног азы арфӕ ракодта горӕты мэрийы кусджытӕн дӕр. Уыимӕ ма схорзӕхджын кодта хуыздӕр кусджыты. Уыимӕ ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта муниципалон сконд Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег, горӕты администрацийы разамонӕг Фӕрниаты Тамерлан. Уый хуыздӕрты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Чи фесгуыхт, уыцы номхыгъды 40 адӕймаджы. Битарты Вячеслав се ппӕтӕн дӕр загъта стыр бузныг. Фидӕны аз дӕр кусджыты къухы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта. Хочу пожелать, чтобы старый год забрал с собой все невзгоды и неприятности, которые, может, у кого-то были. А Новый год принес всем здоровья, успехов в каждую семью, благополучия, достатка и счастья. С наступающим Новым годом вас! В 2020 году 2002 азы фӕнд кӕнӕм ног тыхтимӕ республикӕйы райрӕзтыл кусын, цӕмӕй нӕ горӕт суа аивдӕр. Уыимӕ ма цӕрджыты ӕнцонвадатыл бакусын. Фадат мын фӕцис ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ республикӕйы цӕрджытӕн Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл. Мӕ зӕрдӕ се ппӕтӕн дӕр зӕгъы ӕнӕниздзинад, Ног аз амондджын рауайӕд, уыимӕ ма цӕрджытӕ сӕ горӕт сыгъдӕг куыд дарой, афтӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады медицинон-санитарон хайады кусджытӕн ног азы фӕдыл арфӕ ракодтой сывӕллӕтты сӕрмагонд хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн. Ахӕм акцитӕ пъагӕтты чи ис, уыцы дохтыртӕн систы хорз традици. Бӕрнон кусджытӕ сабитӕн ӕрбахастой лӕвӕрттӕ. Уый сабитӕн уыд ӕхсызгон. Ам рӕзынц, йӕ цоты раз чи нӕ хъомыл кодта, уыцы ныййарджыты сывӕллӕттӕ. Бирӕты та сӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг ныууагътой. Сӕрмагонд хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ уазджытӕн бацӕттӕ кодтой музыкалон равдыст. Зарыдысты, кафыдысты, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ ма семӕ ӕрбахастой уӕлдӕфон тымбылӕгтӕ, дыргътӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Мадзал сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд куыд уазджытӕн, афтӕ фысымтӕн дӕр. Ног азы агъоммӕ республикӕйы цӕрджытӕ бафиппайдтой, уӕйгӕнджытӕ хойрӕгты ӕргътыл уӕлӕмӕ кӕй схӕцыдысты, уый. Октябримӕ баргӕйӕ сӕ аргъыл бафтыд дыууӕ ӕнӕхъӕн иудӕсӕм хай процент. Уӕлдайдӕр фӕзынаргъ сты халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ. Уӕйгӕнджытӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй хойрӕгтӕ цы аргъӕй балхӕнынц, уымӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кӕнынц, цы аргъыл сӕ уӕй кӕндзысты, уый дӕр. Фӕстаг рӕстӕг продукттӕн сӕхи аргъыл дӕр бафтыд. Джитритыл бафтыд фӕндзай дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. Уӕдӕ помидорты аргъыл та фӕфылдӕр 71 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Халсартӕ куы райсӕм, уӕд ӕппӕты фылдӕр бафтыд къабуска, булк, сӕнӕфсир, фӕткъуытыл ӕмӕ дыргътӕй конд дӕттыл. Уыимӕ фӕлхасадон ӕргътӕм ӕрхаудысты еу, ӕхсыр, апельсинтӕ, сӕкӕр, ӕхсӕртӕ ӕмӕ къофийӕн. Ӕндӕр уӕййаг дзаумӕтты ӕргътӕ ӕлхӕнджыты циндзинад ӕрбайсӕфдзӕн къуымбилӕй конд жакеттӕ ӕмӕ трикотажӕй конд дзауматӕ чи уарзы, уыдонӕн. Фӕзынаргъдӕр сты афтеччы хостӕ дӕр Linux, йод ӕмӕ левомиколь. Фӕасламдӕр сты хӕдзары мидӕггаг куыстытӕн хъӕугӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ ног азы бӕрӕгбӕтты рад хӕсдзысты ӕхсӕвӕй-бонӕй. Специалистты сӕйраг нысан у бӕрӕгбӕтты рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны электрон тыхӕй пайдагӕнджытӕн балӕггад кӕнын ӕнӕкъуылымпытӕй. Профилон куыстуаты куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй бӕрӕгбӕтты рӕстӕг системӕ хъуамӕ куса фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕстиаты хъуыддаджы диспетчеры службӕ ӕмӕ цалцӕггӕнӕн къорды филиалы кусджытӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдзысты сӕ куысты бынаты. Технологон къуылымпыдзинӕдтӕ аиуварс кӕнынмӕ уыцы-иу рӕстӕг рацӕуынмӕ цӕттӕ уыдзысты 17 къорды, 135 специалисты ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 32 иуӕджы. Кусджытӕ ифтонггонд сты ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕй дӕр. Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ сагъӕс кӕнынц электрон тыхдӕттӕг телтӕм хӕстӕг ӕнӕзакъонӕй арӕзт бӕстыхӕйтты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, ууыл. Фӕстаг азты ахӕм закъонхӕлдтытӕ сарӕх сты. Филиалы кусджытӕ дзы банымадтой 43 цауы. Уагхӕлдтыты тыххӕй документтӕ арвыстой тӕрхондонмӕ. Уыдон рахастой ӕхсӕз бӕстыхайы фехалыны уынаффӕ. Электрон тыхдӕттӕг телтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты хсӕн дӕрддзӕгӕн дӕр ис йӕхи фӕтк. Арӕх хӕлд ӕрцӕуы. Аразӕн кӕм нӕй, уымыты фӕзынынц скълӕдтӕ, дуканитӕ ӕмӕ ресторантӕ. Хъӕндзинӕдтӕ раиртӕстой ӕнӕкоммерцион ӕмбаладтӕ Иристон, Рухс, Локомотив, Горянка, Наука, Весна ӕмӕ Хурзӕрины. Зӕрдӕхсаинаг уавӕр сӕвзӕрд Дзӕуджыхъӕуы Доваторы, Къесайы-фырт ӕмӕ Абайты Васойы номыл уынгты ӕмӕ промышленнон зонӕйы. Цӕгат Кавказы энергойы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕ хъыгдарынц цалцӕггӕнӕн куыстыты кӕнын. Уыимӕ тӕссаг сты адӕмы ӕдасдзинадӕн. Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ электрон тыхдӕттӕг телтӕн сӕ бон у ӕртонын дӕр. Уый та расайы зынгсирвӕзтытӕм ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕм. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Дзӕуджыхъӕуы байгом лӕггӕдты центр «Мой бизнес», зӕгъгӕ. Байгом ӕй кодтой чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады ӕххуысы национ проекты фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстоны у фыццаг ахӕм. Бизнесментӕн дзы райсӕн уыдзӕн 100 алыгъуызон ӕххуысы. Иууылдӕр фарстатӕ раттӕн уыдзӕн иу специалистӕн. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад уый руаджы хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци райсыны фӕрцы хи куыстуат байгом кӕнын уыдзӕн ӕнцондӕр. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ног куысты бынӕттӕ аразын ӕмӕ амалхъомады райрӕзт у хицауады сӕйрагдӕр фарстатӕй иу. Ууыл кусдзыстӕм 2012 азы дӕр, бафиппайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Социалон-экономикон райрӕзтмӕ ахадгӕ бавӕрӕн чи бахаста, уыцы амалхъом адӕмы Битарты Вячеслав схорзӕх кодта паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Паддзахадон инспекцийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой бӕлццӕтты ласӕн автотранспорт Дзӕуджыхъӕуы цы уавӕры ис, уый. Лӕмбынӕг ӕркастысты транспортмӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой техникон уавӕрмӕ ӕмӕ ӕдасдзинады системӕтӕм. Ахӕм профилактикон акцитӕ арӕзт цӕуынц фӕндаггон транспортон цаутӕ ма руадзыны тыххӕй. Инспектортимӕ рейды рацыдысты Уӕрӕсейы транспортон цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Ӕркастысты хӕдтулгӕты техникон уавӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинадмӕ. Лицензи ӕмӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ кӕмӕ нӕ разынд, уыдоныл сарӕзтой нормативон барадон акттӕ. Барадхӕлдтытӕ ма руадзыны профилактикӕ у хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Специалисттӕ рейды рӕстӕг пайда кодтой сӕрмагонд кусӕнгарзӕй. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр ахӕм рейдтӕ сты пайда. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтыл дӕр разамынддӕттӕг компанитӕ ӕмӕ шофыртӕ ныр бакусдзысты. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, адӕмӕн сӕ бон у ӕппӕт хъӕндзинӕдты тыххӕй фӕхабар кӕнын ӕвӕстиаты бастдзинады телефонмӕ бадзургӕйӕ. Телефоны номыримӕ сыфтӕ ныхӕсты сты ӕрлӕууӕн бынӕтты ӕмӕ микроавтобусты мидӕг. Зиан чи хӕссы, ахӕм буаргъӕдтӕ рабӕрӕг кӕныны тыххӕй полицейӕгтӕ фылдӕр се ргом здахынц скъолаты ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты цур цы дуканитӕ ӕмӕ базарадон бынӕттӕ ис, уыдонмӕ. Уый хыгъд Кировы районы скъолаты сарӕзтой профилактикон мадзӕлттӕ. Ахуырдзаутӕн радзырдтой никотины мхӕццӕ буаргъӕд ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссы, уый. Ахӕм тамако дымӕн нӕй, уыимӕ дзы пайда кӕнынц хуымӕтӕг тамакоты бӕсты. Арӕхдӕр дзы фӕхъӕстӕ вӕййынц ӕнахъом сывӕллӕттӕ. Йӕ фӕстиуджытӕ вӕййынц алыхуызон. Снюсы кӕд тамако нӕй, уӕддӕр никотинӕй у дзаг. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй снюсы иу дзӕкъулбастӕн йӕ тых у 60 тамакойы бадымдымйас. Уӕд адӕймагӕн цы зиан хӕссы, уый та уымӕй фылдӕр. Ӕвзӕр буаргъӕдыл адӕм тагъд кӕй фӕцахуыр вӕййынц, уый у зӕрдӕхсаинаг хъуыддаг, зӕгъынц барадхъахъхъӕнджытӕ. Ставд-Дурты, Комсомольскӕйы ӕмӕ Ираны хъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, маргджын буаргъӕдӕй сӕхи дард кӕй ласдзысты, уымӕй. Ног азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы азты алы къуымты дӕр. Чидӕр заз бӕлас ӕлхӕны, чи та йӕ хӕдзар ӕмӕ йӕ кӕрт аив кӕны. Суададжы цӕрӕг Битарты Тамерлан дӕр ног азмӕ йӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодта. Хъӕуы сабитӕн сарӕзта ӕцӕг бӕрӕгбон аргъау. Алыгъуызон ирд цырӕгътӕй тӕмӕнтӕ калынц митын лӕг, сагтӕ ӕмӕ бӕрӕгбоны ӕндӕр хъайтартӕ. Сывӕллӕттӕ алы изӕр дӕр цымыдисагӕй сӕ фӕндаг акӕнынц ацы бынатмӕ. Хъӕлдзӕгӕй дзы сӕ рӕстӕг арвитынц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ма уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ацы фӕзмӕ боныгон куы бакӕсай, уӕд дзы цымыдисӕй ницы зыны. Фӕлӕ уый ма фӕсайӕд. Изӕрыгон алыхуызон ирд цырӕгътӕй цӕхӕртӕ скалы. Ног аз кӕй ӕрбахӕццӕ кӕны, уый ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ адӕймаг тынгдӕр банкъары. Заз бӕлас, митын лӕг, цырӕгътӕй арӕзт нывтӕ. Уӕдӕ аивгонд хӕдзар дӕр фӕзы астӕу лӕууы. Уӕлдай ӕхсызгонӕй ам сӕ рӕстӕг ӕрвитынц сывӕллӕттӕ. Раст цыма аргъаумӕ бахауынц, афтӕ сӕм фӕкӕсы. Ардӕм ӕрбацӕуынц иууылдӕр ӕхсӕз сахатыл, фӕхъазӕм, мидӕгӕй вӕййы хъарм, куы суазал вӕййынц, уӕд иууылдӕр мидӕмӕ бацӕуынц. Ног аз хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлӕм, фӕкӕсӕм, хӕдзармӕ куыд фӕсудзы, елкӕмӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, цы дзы сарӕзтой, уый. Ног азы фӕз йӕхимӕ ӕрмӕст сабиты не лвасы, фӕлӕ хистӕр кары адӕмы дӕр. Бӕрӕгбоныл бацин кӕныны фадат сын кӕй ис, уымӕй разы сты. Тынг ыл цин кӕнынц сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕр адӕм дӕр, что сывӕллӕттӕн ахӕм дзӕбӕх сарӕзта мӕнӕ Битарты Тамерлан тынг бакуыста, фӕкастис ӕм хъӕуыхицау Аслан. Науи та кусгӕ бакодта Тамерлан тынг зӕрдиагӕй, тынг рӕсугъд скодта. Ну, боныгон афтӕ рӕсугъд нӕ зыны, фӕлӕ хсӕвыгон мӕнӕ цӕхӕр калы ахӕм тынг рӕсугъд. Мӕ бузныг зӕгъӕм. Битарты Тамерланмӕ ног азмӕ сабитӕн ахӕм райдзаст бынат саразыны хъуыды рагӕй дӕр уыд, фӕлӕ йӕ къухы ацы аз бафтыд. Дыууӕ къуырийы дӕргъы удуӕлдай архайдта. Фӕкастысты йӕм йе мхъӕуккаг лӕппутӕ дӕр. Сӕвӕрдтой дзы хӕдзар, йӕ цуры заз бӕлас. Сӕ алфамблай сарӕзтой быру. Стӕй уый фӕстӕ райдыдтой бынат аив кӕнын. Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сабиты цин у йӕ куысты стырдӕр аргъ. Уӕд 35 декабры дӕр сабитӕн цӕттӕ кӕны цымыдисаг программӕ. Ног азы нӕм 6 сахатыл ӕрбацӕудзӕн Дед Мороз, Снегурочка сын уыдзӕни, сывӕллӕттӕ нӕм уыдзӕни афтид нӕ хъӕуӕй нӕ, фӕлӕ нӕм цӕуынц ӕндӕр хъӕутӕй дӕр подаркӕтӕ сын уыдзӕни, салюттӕ сын уыдзӕни, тынг рӕсугъд уыдзӕни. Иннӕ аз Битарты Тамерлан фӕнд кӕны бынат ноджы аивдӕр скӕнын. Уалдзыгон рӕстӕг та цы сараздзысты хъазӕн фӕз. Сабиты бон дзы уыдзӕнис футболӕй хъазӕн. Сӕвӕрдзысты дзы херытӕ дӕр, змисджын фӕз ӕмӕ ӕндӕр хъазӕнгӕрзтӕ. Иудзырдӕй, сывӕллӕтты цинӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Национ телеуынады программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты Кудухты Бесикы рухс ном. Йӕ цардӕй ахицӕн 6 азы размӕ. Зындгонд спортсмены цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ сӕвӕрынмӕ Намысы аллеймӕ ӕрбацыдысты республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан, республикӕйы иугонд командӕйы минӕвӕрттӕ, сӕ тренер Гозымты Хетӕг афтӕмӕй. Кудухты Бесик у дыууӕ Олимпиадӕйы призер, дунейы цыппар хатты чемпион, Европӕйы ерысты уӕлахиздзау. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, зындгонд спортсмен фӕмард фӕндаггон фыдбылызы, цыдис ыл 28 азы. Фыдбылыз ӕрцыд дыууын фарӕстӕм декабры 2013 азы Армавирмӕ фӕндагыл. Бесик уыди махӕн тынг уарзон адӕймаг, стыр хъӕбысхӕцӕг, стыр спортсмен. Бесик уыди тынг хъӕлдзӕг адӕймаг ӕмӕ йӕ уый тыххӕй уарзтой иууылдӕр кӕстӕртӕ дӕр, фӕсивӕд, хистӕр адӕм. Фӕсивӕд дзы тынг сӕ сӕр бӕрзонд хастой ӕмӕ йӕм йӕ сгуыхтдзинӕдтӕм бӕллыдысты. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыд, уыцы хабӕрттыл. Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы мызды ӕппынкъаддӕры бӕрц уыдзӕн 12 130 сомы. Ахӕм уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Ныртӕккӕ мызды ӕппынкъаддӕры бӕрц у 11 280 сомы. Сӕрмагонд гӕххӕтмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст мызды бӕрц нӕ, фӕлӕ ма сырӕздзӕн социалон фиддонты бӕрц дӕр. Уыимӕ ма иуӕй-иу регионты мызды бӕрц уыдзӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы фӕллойы министрад цӕрджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта 2010 азы кӕрон ӕмӕ 2012 азы райдианы кусыны фӕтк. 2010 азы фӕстаг къуыри ӕмӕ 2012 азы фыццаг къуырийы кусгӕ бонтӕ уыдзысты дыууӕ. Уыимӕ ма кусгӕ уыдзысты декабры ӕртынӕм ӕмӕ ӕртынфыццӕгӕм бонтӕ. Ӕртынфыццӕгӕм декабры куысты рӕстӕг иу сахат фӕцыбырдӕр уыдзӕн. Ног азы каникултӕ ахӕсдзысты фыццӕгӕм январӕй дӕсӕм январмӕ. 2012 азы фыццаг кусгӕ къуыри уӕрӕсейӕгтӕ фыдӕбон кӕндзысты фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм январы. Ног азы бӕрӕгбон ӕнӕмитӕй. Цӕгат Ирыстоны хӕстӕгдӕр цалдӕр боны уыдзӕн хъарм боныхъӕд. Уый тыххӕй информацион агентад фынддӕсӕм регионӕн хъусын кӕны гидромедцентры регионалон хайад. Ӕртынфыццӕгӕм декабры бонӕй уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн фараст градусы онг хъарм. Ахӕм боныхъӕд ахӕсдзӕн фыццӕгӕм январы дӕр. Уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн аст градусы хъарм, гӕнӕн ис, ӕмӕ дыккӕгӕм январы уара. Дзӕуджыхъӕуы ӕстӕсӕм микрорайоны ныссагътой 250 сусхъӕд ӕмӕ тӕгӕрбӕлӕсты талатӕ. Мадзал сарӕзтой куыстуат Владзеленстройы минӕвӕртты руаджы. Джыккайты Шамилы номыл уынджы хӕдзӕртты астӕу цы аллея ис, уый срӕсугъд кодтой бӕласы талатӕй. Уый тыххӕй бынатмӕ ӕрбаластой саумӕр, уый пайда уыдзӕн талатӕн фӕхӕцынмӕ. 2010 азы 11 мӕйы ӕмгъуыдмӕ Цӕгат Ирыстоны ласинӕгты бӕрц уыд 600 тоннӕйы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕй. Уӕззӕуттӕ дыууӕрдӕм кӕрӕдзиимӕ аластӕуыд 138 мин километрӕй фылдӕр. Балӕггад кодтой 57 милуан бӕлццонӕй фылдӕрӕн. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 2% фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ систы дунеон чемпионаты уӕлахиздзаутӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ фӕсивӕды хсӕн ацыдысты Мӕскуыйы. Дойаты Альберт 71 килограммы уӕзы рамбылдта сыгъзӕрин майдан. Ирыстойнаг богӕлттӕ ма систы бронзӕйы аккаг. Иугонд командӕйы хордзенмӕ майдантӕй фӕфылдӕр кодта Богъаты Вадим ӕмӕ Цымыккаты Нарт. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Фӕрниаты лӕппутӕ Сослан ӕмӕ Хъазыбег. Цӕгат Ирыстоны иу къуырийӕ фылдӕр кусы ӕрмдӕсныйады центр. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ ӕрмӕст нӕ горӕты нӕ базыдтой, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма йӕм сцымыдис сты туристтӕ дӕр. Центры кусджытӕ ӕрвылбон архайынц, цӕмӕй ацы бынаты адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕна. Ныридӕгӕн сын цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бантыст, уый тыххӕй уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Утӕрты Аидӕ. Таболты Тамила у Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕрмдӕсныйады цӕдисы сӕрдар. Ацы бынаты кусы иу къуырийӕ фылдӕр. Йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй адӕм ам зонгӕ кӕной нӕ республикӕйы къухтӕй хорз чи архайы, уыцы дӕсныты сфӕлдыстадимӕ. Изделия различного рода, некоторые... Ацы куыстытӕ иууылдӕр сты хи къухтӕй конд. Бирӕ цыдӕртӕ нӕм ис. Ацы дзаумӕттӕ ис балӕвар кӕнӕн искӕмӕн дӕр. Алы адӕймаджы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуынц. Ӕрмдӕснытӕ кусынц куыд керамикӕ, афтӕ хъӕдӕрмӕгӕй дӕр. Фӕлӕ махӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй сӕ адӕмӕн ӕвдисӕм, зонгӕ сӕ кӕнӕм нӕ хъӕздыг культурӕ ӕмӕ историимӕ. Мах хуымӕтӕг лӕвӕртты дукани схонӕн нӕй. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы промышленностимӕ транспорты министрады специалистты руаджы байгом кодтой сӕрмагонд центр. Уым Ирыстоны ӕрмдӕснытӕн рахай кодтой бынат, цӕмӕй уыдон сӕхи къухтӕй конд дзаумӕтты райрӕзтыл бацархайой. Тӕболты Тамилайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы центры алкӕмӕн дӕр йӕ бон у фенын, цӕмӕй пайда кодтой нӕ рагфыдӕлтӕ, уый. У Дауровой тоже есть, она обучает. Вот это я вам покажу просто как пример. Здесь серебро, это старинные изделия нагрудники, нам предоставила их Изольда Григорьевна. Ювелирон дзаумӕттӕ, сахӕттӕ, сӕрмагонд мигӕнӕнтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ ис фенӕн ам. Центры кусджытӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй нӕ республикӕйы уазджытӕ зонгӕ кӕной нӕ историимӕ. Уыимӕ ма сӕ фӕнды, цӕмӕй ирон адӕмы этнокультурон ӕгъдӕуттӕ сӕфт ма рцӕуой. Уыцы куысты куыст зын у, фӕндгӕ билет кӕны рӕстӕгӕй, фӕнды сӕ афӕзмыны, фӕлӕ дзы ам дзӕвгар рӕстӕг кусын хъӕуы ӕдзухдӕр. Ӕмӕ материалтӕ та дзы ис хъӕд, ӕфсӕйнаг, исты бӕхы къӕдзилы хъуынтӕ, мамонты стӕг, ахӕм дзаумӕттӕ дзы ис. Ома бакӕсгӕйӕ сӕ алы адӕймаг нӕ фӕзоны, фӕлӕ сӕм бӕлвырд дзурын куы райдайы, сӕ бамбарын кӕны, ома цы сӕ дзы пайда кӕнын, уый. Ацы центры ныртӕккӕ фенӕн ис нӕ республикӕйы раззагдӕр ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Ис дзы аивадон ӕрмадзтӕ дӕр. Ӕрмдӕснытӕ кусынц хъӕдӕрмӕгмӕ, дуртимӕ дӕр, кӕнынц ирон адӕмы инструменттӕ дӕр. Не первый раз. Мы с Тамилой. Мах Тамилаимӕ иумӕ ахуыр кодтам. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый махӕй не ппӕтӕй дӕр рӕвдздӕр уыд. Мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг уынут, ныртӕккӕ цы ахсджиаг куыст кӕны, уый. Ӕз дӕр ӕм арӕх ӕрбацӕуын ардӕм. Иумӕ архайӕм, цӕмӕй ацы центры тыххӕй ӕппӕт дӕр зоной. Фидӕны ацы центры кусджытӕм ис стыр пълӕнттӕ, хъуамӕ бацӕттӕ кӕной сӕрмагонд изӕртӕ дӕр. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы гвардийы Цӕгат Кавказы зылды авиаполкы равзӕрдыл дыууын фондз азы кӕй сӕххӕст, уый тыххӕй кадджын мадзӕлттӕ сарӕзтой Мӕздӕджы аэродромы. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕфсӕддонтӕн ракодта Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зылды национ гвардийы командӕгӕнӕджы хӕдивӕг Владимир Майстренко ӕмӕ авиацийы булкъон Сергей Заварзин. Кадджын уазджытӕ уыдысты ветерантӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардионты бинонтӕ. Мадзалы фӕлгӕты ӕфсӕддонтӕ ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыдысты, сӕ рӕгъмӕ рахастой Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддон тырыса. Стӕй ма йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ йӕ цард чи радта, уыдоны нӕмттӕ ӕрымысыдысты иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Владимир Майстренко куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕфсӕддон хайады службӕгӕнджытӕ сӕ куыст кӕнынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Адӕмы хсӕн сабырдзинады фӕдыл ӕнтыстджынӕй сӕ хӕс ӕххӕст кӕнынц. Уӕлдай хуыздӕр йӕ арӕхстдзинад чи равдыста, уыдон схорзӕхджын кодтой кадджын хӕрзиуджытӕй ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Бӕрӕгбоны мадзал срӕсугъд кодта авиашоу. Уӕрӕсейы гвардийы хӕдтӕхджытӕ равдыстой, уӕлдӕфы куыд арӕхсынц, уый. Дзӕуджыхъӕуккаг дыууадӕсаздзыд Хынцӕгты Хетӕг сси курдиатджын сывӕллӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Синяя птица»-йы уӕлахиздзау. Федералон эфиры Хетӕг уый размӕ бакаст зындгонд ӕфсӕддон разамонӕг Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр легендарон Плиты Иссӕйы тыххӕй монолог. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕны та сӕ хӕслӕвӕрд уыд нӕ бӕстӕйы президенты ролы ныстуанимӕ раныхас кӕнын. Ӕрыгон Хетӕгӕн уый бантыст. Лӕппу рагӕй бӕллыд ацы стыр сценӕмӕ бахауын. Жюрийы уӕнгтӕ йын скодтой стыр аргъ. Ӕвзонг курдиат цӕдисы бафтыдта йӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ дзырдӕй. Йӕ аив ныхасӕй цӕссыджытӕ ӕруагъта суанг Уӕрӕсейы зындгонд амонӕг Владимир Соловьев дӕр. Уымӕй уӕлдай, куыд уазӕг, афтӕ ӕвзонг курдиӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕргом телевизион конкурсы азарыд зарӕггӕнӕг Сланты Тимур дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Хынцӕгты Хетӕг архайы алыхуызон проекты Ирыстоны национ телеуынынады дӕр, хъазы цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клубы, ӕмхиц у спортмӕ ӕмӕ фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ. Йе стырдӕр бӕллиц та у ГИТИС-ы режиссерыл сахуыр кӕнын. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг ног аз ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд, уӕ фӕлладуадзӕн бонты уӕхи фӕндиаг арвитут.